Yulia Engelina Napitupulu. Saya mahasiswi PKSD FKIP Unri tahun ajaran 2020. Video ini saya buat untuk menuntaskan nilai UAS mata kuliah, teori, dan apresiasi sastra SD. Dalam video ini saya akan membacakan sebuah puisi yang berjudul Hujan. Selamat menonton. Hujan, karya Yulia Engelina Napitupulu. Hujan bersaing untuk jatuh dalam jutaan tetes, didampingi melodi kehampaan, berebut untuk menjejakkan kesejukannya di bumi yang fana. Hujan tanpa kata, tanpa sapa, ia datangkan sangka. Walau logika tak mampu menyimpannya, ingatan tak mampu menampungnya. Namun, ia tetap jatuh tanpa keluh. Hujan itu tabah, meski berkali-kali jatuh, meski manusia menganggapnya musuh, bahkan banyak yang mencaci dan mengutuk, namun ia tetap luruh untuk membasahi bumi. Hujan jatuh untuk ingatkan manusia bahwa jatuh bukanlah sebuah akhiran, melainkan sebuah awalan untuk menata masa depan, meraih impian, dan mewujudkan angan bersama ketenangan. Hujan, banyak manusia yang tidak bersyukur akan hadirmu, menganggapmu sebuah musibah, padahal jatuhmu membawa suka, menciptakan ketenangan walau dengan kehampaan. Terima kasih hujan, hadirmu mengajarkan kami arti jatuh yang sesungguhnya. Terima kasih.